Mie es Leew interessaunt. De mea eena Menschen leewen deit, de mea kjant eena von dee. Ekj hab miene Fru nu aul, sie nu aul 28 Joa befriet met dee. Un ekj kjan dee aul bäta aus irjent sest wäa hia opp Ieed. Miene Junges kjanen dee nich soo goot. Äare Elren kjanen ar nich soo goot. Daut es kjeen aundra waut ar soo goot kjanen deit. Ekj leew ar sea. Un ekj weet, woo see daut haft, wan see een besjet äten deit, woo ar daut deit. Un ekj weet, woo ar lat. Un ekj weet, woo see besondre Dinja haft. Un, oba ekj hab noch niemols äare Hoa jetalt. Daut jeft mie too väl auf. Un Leew, dee kjant. Un dan noch, wan ekj eemol deed, daut wudd nich 2 Minuten dieren, dan wudd ekj nich mea weeten, woo väl Hoa see haud. Ekj wudd ar kjennen dee eemol talen veleicht, oba daut wudd soo lang dieren, daut äwa däm wudden aul waut utjefollen sennen, ekj weet, ekj wudd nich mea weeten. Un Gott, dee es ons soo goot, daut hee to aule Tiet weet. Daut sajcht en Matäus 10, Varsch 30, daut mau rajcht onse Hoa opp däm Kopp sent jetalt. Gott weet krakjt to aule Tiet, woo väl Hoa wie haben. Soo goot es hee ons. Am es daut soo wichtich, daut hee ons gaunz kjant, daut hee ons leewen deit, daut hee krakjt weet, woo väl Hoa wie haben. To aule Tiet. Hundade Hoa een Dach faulen jieda Mensch ut, veleicht Dusende, un krakjt soo väl wausen fresch aule Dach. Buta jie sent soo aus ekj, daut daut aunfangt kolt to woaren, dan wausen nich gaunz soo väl aus waut doa utfaulen. Oba Gott weet gaunz krakjt, woo väl Hoa see haft. Ekj hia väl mol Menschen sajen, daut es een kjlienet Dinkj, daut loont sikj mie nich om to bäden. Veleicht haben see een bät Bukwee, un see weeten, waut boolt äwagonen. Ooda veleicht haben see een Dinkj, waut, irjent een Dinkj, waut an nich gaunz jefelt. Daut es een kjlienet Dinkj, daut loont sikj nich om to bäden. Un oba Gott, dee es ons soo goot. Hee haft soone groote Leew, daut hee to aule Tiet krakjt weet, woo väl Hoa wie haben. Soo deep well hee ons kjanen, soone Aunstrenjunk deit hee aun mie, daut hee gaunz krakjt well weeten, 100 Prozent, woo väl Hoa ekj hab. Daut es een kjlienet Dinkj, daut deit weinich ut, woo väl Hoa aun mien Kjarpa sent. Oba Gott well daut weeten. Soo deep kjant hee ons, soone deepe Leew haft hee. Wie kjennen daut nich vestonen, wiels doa es kjeena hia opp de Ieed, waut soone Leew haft. Doa es kjeena, waut soo drekjt, soo väl Leew haft fa ons, daut hee nieschierich es, krakjt woo väl Hoa eena haft. Jo, wan ekj wudd 100.000 Hoa mea haben oppem Kopp, dan wudd mie veleicht een bät schmocka loten, daut wudden Menschen veleicht seenen. Oba krakjt no een Punkt no, woo väl Hoa, oba Gott siene Leew es soo deep, daut hee well daut krakjt weeten. Hee well rein jieda Dinkj von ons Kjarpa gaunz krakjt weeten. Woo de Blootdruck schauft, woo dit deit, woo daut deit. Hee haft ons däm äwajäft, wie kjennen däm handlen soo aus wie wellen, oba hee weet daut doano, wiels hee ons soo goot es, soone deepe Leew, daut kjenn wie nich vestonen, wiels hia opp de Ieed es kjeena, waut soo deep Leew haft fa ons. Oba daut es soone Leew aus werkjlich Gott haft. Daut staunt mie, daut es onbejrieplich, woo goot Gott jieda eena von de Menschen hia opp de Ieed sent. Doa sent 7 Billion, äwa 7 Billion Menschen opp de Ieed. Un rein jieda eenzelja, soon groota, soone ajchte Leew aus hee haft to jieda eent von ons. Daut es onmäajlich fa ons Menschen, soone Leew to haben. Oba wie sent jesäajent worden, wie sent dee, waut Gott jewält haft, toom siene Leew wieda rieekjen, toom siene Leew no aundre Menschen rieekjen. Gott haft ons daut jejäft, wiels hee ons soo goot es, well wie de Leew Gottes wieda rieekjen, well wie werkjlich secha moaken, daut wie sien Äbenbilt sent, daut wie aundre Menschen, daut wie waut drom jäwen aun aundre Menschen. Wäajen soone groote Leew aus Gott to ons haft, onbejriepliche Leew. Gott es Leew. Gott, daut jeit bloos kjeen Romwajch. Gott es Leew. Un eene sea deepe Leew. Hee haft nich bloos Leew, oba hee es de Leew selfst. Un dee Leew, waut hee werkjlich to aule Tiet weet, woo väl Hoa aun eenem sien Kjarpa sent. Dee Leew, dee leeft ons, daut wie aundre leewen kjennen.